Croeso i Syniadau Iach. Yn y podlediad yma, rydym yn edrych eto ar ddatblygiadau technoleg a meddalwedd newydd yn y byd iechyd a gofal. Beth yw'r cyfleoedd a beth yw'r potensial i ni yma yng Nghymru? Dwi'n meddwl yna gyfle gwych yng Nghymru. Mae gennym ni boblogaeth o 2,000,000 o bobl. Mae hwnnw'n ffigwr arbennig o ddiniadol i gwmnïau mawr sydd eisiau gwneud rhywbeth digidol. Da ni'n gorfod rhoi access i gwybodaeth personol iddyn nhw. Ond mae sa jyst profi bod modd creu system newydd, gwych i gymaint hynna o bobl. Mae Cymru rhoi cyfle i fel pilot neu test case i ddeud sbiwch be mae'r cwmni yma neu be mae'r cwmnïau a'r mudiadau yma wedi gallu creu rhwngthyn nhw hynna. Mi fyswn ni'n gallu gwneud hynna yn Gymru a cadw data o fewn Cymru ac yn gyhoeddus a wneud o mewn ffordd saff lle nad oes rhaid i werthu fo. Mae Syniadau Iach yn gyfres o bodlediadau gan Hwb Gwyddorau Bywyd Cymru, lle y cliw ni am syniadau newydd arweinwyr a dylanwadwyr sy'n arloesi ym myd iechyd a gofal. Y cyflwynydd yw Rhodri Griffiths. Yn ystod y podlediad yma, byddwn yn adlewyrchu sut mae iechyd a gofal yn newid oherwydd datblygiadau arloesol ym myd technoleg. Ac i drafod hwn mae Dafydd Loughran, rheolwr Concentric, sydd â phrofiad arbennig yn y maes. Lle Dafydd, ga i ofyn, be wyt ti wedi bod yn neud gyda Concentric? Diolch o Drea. Mae'n dda i weld yr Hwb Gwyddorau yn ehangu ei waith. Trwy gyfres mae a thrwy nifer o sianeli eraill ac yn y Gymraeg hefyd. I rhoi rhywfaint o'n hanes i, o'n i'n gweithio fel llawfeddyg mewn hyfforddiant yng Nghymru. Hynny cyn symud mewn i fyd arloesi a entrepreneuriaeth clinigol. Yn rhyddiol nes i flwyddyn o gymrodoriaeth, sef fellowship, mewn arweiniaeth yn y maes iechyd. Yn edrych y gyfleoedd i gyflwyno ffyrdd newydd o ofal i mewn i'r system. Yna o'r gymrodoriaeth gymrys i swydd mewn cwmni Technoleg iechyd yn Llundain o'r enw Babylon Health. A fyna o'n i'n arbenigwr clinigol mewn deallusrwydd artiffisial, sef AI, yn datblygu technoleg i alluogi'r cwmni hynny i ddarparu system iechyd ffyddiadwy oedd ar gael i bob person ar ddeiar. A law yn llaw ar gwaith yna, o'n i'n gweithio fel ymgynghorydd i iechyd cyhoeddus Cymru, sef Public Health Wales, yn arwain ar waith i ddod â'r claf fel unigolyn i fod yn ganolbwynt unrhyw benderfyniadau iechyd, person-centred care. Yna tua diwedd 2018, gaethon ni newyddion da fod Innovate UK, sef corff arloesi Llywodraeth Prydain, wedi penderfynu cefnogi syniad ar ôl ni a nifer fach arall wedi bod yn gweithio arni dros y blynyddoedd diwetha. Sef defnyddio platfform technoleg i gefnogi meddygon a cleifion i wneud penderfyniadau ar cyd. Syniad yma o shared decision making. Gan ddarparu modd i gleifion gynsidro hyn sy'n bwysig iddyn nhw. Dangos y canlyniadau yna, canlyniadau tebygol o wahanol opsiynau a chefnogi'r penderfyniadau yna illtai yn yr apwyntiad a hefyd yn y cartre. Ac felly ganwyd Concentric fel menter technoleg newydd a ni wedi lleoli fan hyn yng Nghaerdydd. Diolch yn fawr iawn, mae'n dipyn o hanes mewn amser byr a dipyn o lwyddiant. Gobeithio fod ti wedi cael cyfle erbyn hyn i'w wrando ar peth o'r trafodaeth ges i gyda Elin Haf Davies a Dyfan Serl yn un o'r podlediadau eraill. Oedd yna unrhyw bwyntiau yn fanna sydd ti'n hoffi fyfyrio arnyn nhw? Yn gyntaf, diolch fod fi heb gael y cwestiwn o beth oedd APIs yn Gymraeg, da iawn i Dyfan am daclo hwnna. Fi'n goffo gweud, bydden ni'n cytuno da'r rhan helaeth o beth nath Elin a Dyfan weid. Yn sicr mae yna gyfle yng Nghymru. Fel wedodd Dyfan, mae maint Cymru. Yn sicr os gyrhaeddwn ni'r fan lle o ran arloesi, allwn ni gynsidro NHS Wales fel un, mae maint yn perffaith. Yn enwedig wrth gymharu â Lloegr, lle mae'r trust gan amlaf yn llai o seis. A hefyd mae'r broses cyffeiliad, procurement, trwy system y CCGs yn Lloegr, tipyn fwy cymleth na yng Nghymru.